Il y a des lieux où on se donne traditionnellement rendez-vous et d'autres moins. Un jour, un ami cher m'a donné rendez-vous dans les jardins accessibles à tous de l'hôpital Sainte-Anne à Paris. C'est une étrange enclave au milieu de la ville. Des chats, errants et flegmatiques, c'est touchant, y ont, comme les fous, établi leur asile. C'est qu'on doit les nourrir, ils ne sont pas méchants. Les parterres sont pleins de fleurs, toutes sauvages. On n'entretient qu'en dernière nécessité. D'ailleurs, un peu partout, ce grand terrain ménage une place étonnante à l'inutilité. Il plane ici comme des faux airs de campagne. Le gardien à l'entrée ne vous demande rien, et la grille, aussi haute que des anciens bagnes, reste presque toujours ouverte. On va, on vient. En faisant quelques pas, on croise quelques blouses qui vous sourient avec amusement, sachant à votre air niais et à vos regards qui ventousent que vous êtes un curieux et non pas un patient. De cela, certains sont d'allure bien portante. On soigne ici des saints de corps. Le mal mental ne se remarque pas de manière évidente. De même, cet endroit, qui reste un hôpital, n'en présente jamais la saine effervescence. Ici, le promeneur se tient discipliné par le respect d'une enveloppe de silence qui épaissit jusqu'au prochain cri d'aliéné. Des câbles sont fixés à même les façades. Le provisoire dure ici, mais rien n'est laid. On adopte en effet le regard du malade qui s'est habitué au marasme complet. Le désordre charmant qui règne sur les choses, tout naturellement passe pour merveilleux. Et quand dans une brèche il fait pousser des roses, on voit la signature du génie des lieux. Cet esprit tutélaire a pour mission cruciale de diluer dans sa parfaite oisiveté la terriblement triste misère morale engendrée par l'échec des bonnes volontés. Donnez-y rendez-vous. Les allées, les coursives ont tant connu l'ennui et le désœuvrement que les conversations s'y font contemplatives et les aveux plus purs dans les chuchotements. Comme on se sent serein dans ce profond refuge qui n'a rien à envier aux plus sûres prisons. Dehors est le danger, ici le subterfuge, car c'est entre ces murs qu'on goûte à l'évasion. Ah, quel soulagement d'être faible à l'extrême. Ici, l'humanité n'a plus la prétention d'être autre chose pour soi-même qu'un problème, avec beaucoup de très précaires solutions. La première n'est autre que cette indulgence fondamentale envers toutes les perditions. Par ailleurs, des panneaux indiquent « neurosciences ». C'est la nouvelle mode ou la dernière option. J'aime de cet endroit la candeur pitoyable. Et j'ai connu ici une félicité aux grands élancements de l'amour comparable. Oui, parmi les déments et leur humilité, je pourrais vivre heureux, sans crainte, sans envie, et sans autre ambition que de passer mes jours à soigner, moi aussi, mon intime folie qui en vaut bien une autre, et que j'aurai toujours. Voilà ce qu'on se dit en sortant de Sainte-Anne pour n'y avoir connu la paix qu'une heure ou deux. Et le portail à son passage nous condamne à retourner parmi les nôtres, les envieux.
Tout à l'heure, en pensant à toi, dans notre rue, j'ai relevé les yeux vers ta fenêtre ouverte. Et juste à ce moment, tes mains sont apparues, qui agitaient un drap, comme on donne l'alerte. C'était la couverture rouge du salon que tu époussetais. Pourtant, frappé d'effroi, je restais un instant figé sur mes talons et presque suffocant, sans comprendre pourquoi. Tu ne m'avais pas vu, tes beaux bras disparurent, et je récupérais mon souffle lentement. Puis je compris. Mon cœur, plein de toi à l'instant, s'était peint sur le rouge de la couverture. Et voilà simplement d'où venait mon émoi. Mon cœur, entre tes mains, battait plus fort qu'en moi. Il y a donc des poèmes qui naissent d'une observation, d'un sentiment, et d'autres d'une admiration. Cette admiration est pour un grand sportif. Le meilleur tennisman de tous les temps, Rafael Nadal. Oui, le meilleur. Quand il perd, ce n'est pas lui, mais la perfection divine qui intègre à sa machine l'occurrence du fortuit. C'est qu'à Nadal appartiennent les rythmes et les trajets dont le possible chargé sa prouesse, avant qu'advienne le coup qui s'abat sur l'ocre et change le sort d'un point difficilement médiocre joué par le seigneur de Juin. Ainsi son rival rétorque d'une balle dans un coin et le taureau de Majorque paraît l'atteindre de loin tant sa faste course couvre cette moitié de terrain dont le doux lissage s'ouvre au passage du terrien. En face, un courageux pion force Nadal à défendre. La superbe du champion ironise d'en dépendre. Il a pris par les tenailles de son coup le plus adroit l'opiniâtre désarroi qui veut refermer sa faille. Au bout du fouet répété, les coups pleuvent dont il roule l'adverse pugnacité. Quand soudain son sabre cloue le supplicié sur sa ligne avec cette autorité presque douce dont il signe sa gauchesque agilité. Hurle foule. Chante Espagne, et toi la reine rugis, que la fougue qui te gagne embrase un temple assagi. Au milieu de tes hurrahs, ton imperturbable idole reproduit son protocole fait du monceau d'embarras dont sa patience se leste, elle qui doit supporter la martiale intensité mise au bout de chaque geste. Parmi la tombe du stade, qui succède à sa clameur, tombent à l'aplomb des pleurs, quelques gouttes en cascade qui ne sont que de sueur. Nadal gronde ses erreurs, prémédite ses parades et domine avec vigueur un interne camarade moins féroce que lui-même et que sa volonté vint pour ne laisser souverain que l'athlète au bras suprême. Volez aux vives hirondelles, vos souples vols font fi du vent. Vous dont les voltes font dentelle aux clairs nuages du printemps. Planez, ne battez pas des ailes, vous n'êtes belle qu'en planant. Et je détourne mes prunelles de tous vos papillonnements. Oui, je veux vous voir les plus libres. Je veux vous voir voler pour moi. Vous qui du ciel tramez les fibres et tressez des nœuds sous son toit. Beaux oiseaux, j'ai peine à vous suivre, mais j'aspire à votre gaieté.
il devient si joyeux de vivre quand tout péril est évité par la parfaite agilité d'un vol d'oiseau qui nous délivre. Jadis, Ulysse l'avisé se servit de boules de cire pour empêcher que le délire noie ses marins, hypnotisés. Que j'envie ton époque, Ulysse, où certaines divinités produisaient de telles beautés qu'on crut mourir de leurs délices. Aujourd'hui, j'obstrue les tympans de mes ouïes pusillanimes, non par méfiance du sublime, mais par horreur du bruit des gens. J'y suis contraint, partout en ville, où les mots les plus entendus ne cessent d'être répandus par la stupidité civile. Ces bouchons dans mes deux oreilles, dire qu'avec témérité, des marins les ont portés pour atténuer des merveilles. L'odeur du foin coupé ce matin de septembre m'a rappelé l'enfance immense que j'avais. Quand, suçotant longtemps la menthe ou le gingembre, je craignais l'amertume aqueuse du navet. Ma vie n'était alors que saveur et chanson rêveuse remâchée dans ma future barbe. Les dimanches avaient une odeur de chaussons aux pommes et l'ennui, le goût de la rhubarbe. J'aimais les myosotis et je croyais en Dieu car il était celui qui colore et parfume. Et comme j'avais pris sa parole au sérieux, je pardonnais toujours, sans garder d'amertume. Et puis je me souviens qu'un matin de printemps, je fus fait chevalier par les suprêmes fées du sous-bois de derrière chez mes grands-parents, où je leur dévouais mes plus vaillants trophées. J'étais seul. J'égrenais les plus beaux jours du monde à ciseler 1000 merveilles d'illusions. Et le soir, je buvais des yeux la bande blonde par où me parvenaient les rires du salon, car on ne fermait pas complètement ma porte. Je préservais l'amour des miens en talisman dans la fraîche épaisseur de cette chambre forte que je ne savais pas être mon cœur d'enfant. Mais j'entrais quelquefois dans d'horribles colères où je luttais contre le fort pressentiment de perdre avant longtemps ces rêves tutélaires, puisque j'allais grandir inexorablement. Ainsi, chaque mirage en bonheur si prodigue allait m'abandonner tout seul sous l'horizon, accablé de tristesse et vidé de fatigue, avant que j'eusse atteint mon âge de raison. Le vin parle. Tiens, Jean-Philippe. C'est donc un poème où le vin parle. C'est moi qui fais le vin. Subtile soif qui vient de naître en ce viveur si bien distrait. Toi qui feras de moi son maître par impitoyable décret,
prends bien garde que rien ne filtre des sortilèges de mon filtre, pour que notre hôte, ignorant tout de mes ambitions de contrôle, remplisse aveuglément son rôle et obéisse à son seul goût. Aussi, pour l'expression complète de ma profonde incubation, j'ai besoin de toute ta tête, saint buveur. À satisfaction, regarde, respire et me goûte. Mais plus subtilement, écoute, s'immiscer mes incantations dans la fine brèche bavarde où ta parole se hasarde, oiseux causeur, mon grand champion. Ton incurable ennui de vivre a voulu ce soir que tu livres une bataille contre lui. Tu ne peux fuir, il faut combattre. Dans la paresse opiniâtre où les ferveurs d'après minuit plongent ton âme tout impure, ô bizarre et vaillant soldat. Moi, je fournis la démesure indispensable à ton combat. Dieu lui-même y fut obligé, tant il geignait de lassitude. Secourable, j'ai dirigé ses pensées vers l'incertitude et il engendra l'univers. Quand l'ennui se fit plus pervers, j'insinuai tout un mystère d'imprudence et d'ébriété qui le fit trébucher sur terre et y semer l'humanité. Il la transportait dans sa poche pour la jeter entre des roches où elle n'éclorait jamais. Au contraire, ainsi répandue sous ma treille aussitôt tordue, je l'arroserai désormais. Race prospère, ô race saoule, que négligemment mes filets attendaient là où il fallait que ton avide coupe roule, c'est depuis que tes nerfs trépignent à l'appel antédiluvien qui rejoue l'ancestrale vigne dans chaque soif qui te revient. Chair improbable et seul ivret, destination de mes bons grains, genre humain, mon turiféraire, j'ai voulu que tu vocifères tes plus inharmonieux refrains pour ma gloire. Idoine et chanson de ma dérision majuscule, cher pantin, que désarticule le tangage de ma boisson, que si la transe où je t'assigne te maintient sur mes deux piliers, un sol souple où le pas s'aligne sur la légèreté du pied te conduise à cette oubliance miraculeuse et que tu danses au-dessus de tous les ravins. Euphorique ou follement triste, sois sublime si tu persistes à tenir pour strictement vains tes malheurs comme tes puissances. Clame très haut ton innocence, te voici à demi divin si tu ne voues qu'à l'insolence le tournoiement de sang qui vint insuffler l'âme à la naissance. Moi, le plus clairvoyant devin de ta parfaite insignifiance, je te propose mon levain pour te gonfler de suffisance. Mais aide-toi, seul écrivain d'un soir toujours au seuil morose, ose chercher l'apothéose et ce vers qui en vaut 20, c'est le dernier que je compose. Bois-le, bois encore et tout vint.